La ulangi kissana. Pada ceritana rekeng ero nakkase taung. Ta? Nakkase taungngi. Magi ro seji selletta na mega mitau molai de. Ya? Magi ro seji selletta na mega mitau molai. Na iyaro siddi uleng, siddi wettu napattentu Puang Allah Ta'ala, uleng malebbi, Pak. Magai? Nasaba iyanaro sala siddinna ammulang nompori kissa asalamakenna Nabi Muhammad maddakwa, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya apo idi, itarongi siddi parinsi. Narekko yola iyaro abala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tusukkuru simaraja ri seraja kuasanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala ri lalenna tutungetta, de nappettu muarekki pappedalle nenniya pappenyameng ri aleta. Tennapodo dengan kesadaran dan keimanan kita, mudah-mudahan rasa syukur itu betul-betul kita curahkan dalam diri kita, sehingga weddikki lolongeng pammase barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia passalama lao salebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasare pammase nennia salamakeng minaz zulumati ilan nur. Tomatoa malebbi engka hadir jamaah masjid, jamaah safari, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus Dusun Lino ya deh, Dusun. Iya, insyaallah Desa Mangki, Kecamatan Cempa. Tomatoa malebbi engka hadir jamaah masjid, jamaah safari, insyaallah dimuliakan Allah. Termasuk siddi pakkutana loppo ri seseta idi maneng idi sebenarna umma sellengnge, magiro kira-kira natu makkuraga mabbangung masigi sampai sininna kayakna tau sugi melo maneng mabbangung masigi. Iya. Tapi nyatanya, yako pura bangun masigi'e, ega pa umma selleng ri sekitarna, na de sisa na melo liseki. Iya. Sampai kutu makkutana-tana, Pak, kira-kira kega wettu napennu masigi makkuelonna? Ha? Dua mi wettu nunri pennu sigi'e, padahal makkuami lonna. Malleppe'mi na mammaulu. Ini Bapak Ibu sekalian, magi na makkuaro? Ya, magi na makkuaro? Nasaba mungkin engka asalapahangeng ri sesena seji selletta maneng Bapak Ibu sekalian, makkadae, iyaro duae aga-aga pada ko naseng makkada okkomiro te lolongeng barakka. Bapak Ibu sekalian. Padahal iyanatu masigi'e ilaoi Bapak Ibu sekalian, pammase barakka'na Puang Allah Ta'ala de nappettu Bapak Ibu. Magai? Nasaba sala siddinna kaidana riasengnge masigi bolana Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi ko bolana Puang Allah Ta'ala yonroi, maga taseddi pappineddita. Makko matotu sebenarna ko tullo siddi bola iya maladde ipuji Bapak Ibu sekalian. Iya. Punnana tau ipakalebbi, tau ipakaraja. Manu matotu seddi pappeneddingi, Bapak Ibu sekalian. Nah, sisa yang jadi masalahnya adalah di saat umat Islam tidak memuliakan Allah. Ya. De napakalebbi Puang Allah Ta'ala, de napakaraji Puang Allah Ta'ala. Kira-kira, iya kutu makkutana. Kira-kira idi siselletta sesa, Pak, kega mega napakaraja? Puang Allah Ta'ala atau darekenang? Iya. Reppana atau ibadana? Iya. Ini Bapak Ibu sekalian, padahal pura irissa tomatoa malebbi engka hadir, makkeda iro idi tuo ri lebo'na tanae, memanni isuroki makkareso, memanni isuroki massappa-sappa dalle, Bapak Ibu sekalian. Tetapi mesti tu maringerrang maraja makkeda engka batasanna riasengnge atuo-tuongeng, Bapak Ibu sekalian. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ajjalenna umuru'na tassiddi rupa tau, de nitambai, de nikurangi. Artinya, iya riasengnge kehidupan, Pak, tuo ri lebo'na tanae sebenarnya rahasia. Siaga ettata tuo, Bapak Ibu. Engka misseng alena makkeda sia umuru'na matu na mate. Degaga, Bapak Ibu sekalian. Tetapi isuroki tarisedia moloi amatiangnge. Ya. Tapi iya ko itanaiki makkeda sadia manemmuki ga mate? Sadia manemmuki mate? Iya. Tapi de tamelo? Iya. Iya. Sadia manemmu mate. Tapi aja jolo. Iya. Padahal, iyaro isuroki sadia moloi amatiangnge, deha makkeda itajami natu mate. De. Tapi isuroki makkuraga pamegaiwi deceng ipigau ri lebo'na tanae, nancaji boko ri aleta. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iya je tu ko megami boko natu jokka mabela. Matennang nyawata atau masussa? Iya. Matennang nyawa magai, mega boko natu jokka. Tapi kira-kira tu melo jokka mabela na boko cedde. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, yang jadi masalah adalah amalan-amalan yang kita lakukan ini de narisseng makkedae itarima tongeng moga. Ya. Yang kedua, diterima si, kira-kira malise moro. Yang ketiga, kira-kira maleppi-leppi moro appalanna. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Nah, semua itu menjadi jalan. Nasaba iyaro melo yakkuragai, nomoro siddi itarima appalanna. Yang kedua, ilolongengi appalang masoro lebbie. Yang ketiga, itimbangi matu matanai. Ini Bapak Ibu sekalian, kira-kira pekkuno caranya lo? Itarimi appalanna, malleppi-leppi appalanna, ya, itarimi amalata, malleppi-leppi appalanna, matana timbanganna. Kan ketutu timbangan makapa to? Iya. Tapi engka moto pasang tau riolo makanja yakkatenni itimbang makapa. Tanda timbang de gaga. Iya to? Makkeda engka tu kongka. Makapa? Maga pairo de gaga. Iya. Tapi iyaro makapa de to nawedding icapa, Pak. Wedding jadi iyaro makkewassele, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbi engka hadir. Makanya dalam beragama ini, iyanatu ampai, Pak, salah siddina diadakan perjalanan tim Armada Safari sholat berjamaah. Ya. Padahal secara akkaleng, maga tu melo jokka mabela, Pak. Nanangka mo masigi macawe. Bukan itu persoalannya, Pak. Nasaba iro Puang Allah Ta'ala niloreng matoki sappai dalle-dalle mabbarakkae. Isuro matoki sappai anroang-anroang mabbarakkae, Bapak Ibu sekalian. Ina tomatoa malebbi engka hadir. Iyanatu ampai Puang Allah Ta'ala salah siddi kisahnya terjadi pada Nabi Muhammad minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Untuk apa? Supaya memperkenalkan rumah-rumah Allah yang mulia. Itu Bapak Ibu sekalian. Sesudah itu naik ke Baitul Maqdis. Baik apa? Sidratul Muntaha. Ya. Menerima perintah salat, Bapak Ibu sekalian. Artinya apa? Dalam hidup ini, Bapak Ibu, ternyata untuk mendapatkan sebuah kemuliaan butuh usaha, butuh perjuangan, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk seji selletta maneng, napuri ati maneng, melo maneng lao Mekkah. Engka tia? Ya. Ya. Bayangkan onro elona tauwe, Pak, nisseng makkeda siaga tana tau mattajeng, taroni assaleng lao mua. Coba ni. Itu tahu. Tabayangkan ni kare. Makkoko pendaftarannya paling rendah mendaftar ta hari ini 26 tahun yang akan datang. Iya. Pura lalo narapi sampai 40 tahun. Iya. Engkana perubahanna. Maringan-ringan ni cedde. 26 tahun. Ya ko umuru 60 na nappaki mendaftar. Tapi engka barisi ipake makkeda de, ya ko pura mua mendaftar, pura mua manniat, de nawedding digappa lalanna. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. De pale nairapi, tania urusatta, urusanna Puangnge. Tu mabbismillah na tu mendaftar, Pak. Bapak Ibu sekalian, magai nasaba engka mo yaseng dalle tenrissa polena. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian, meko je mako tappa engka ero pole, tappole tappa yolli bawaki degaga persediaan. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Dan itu banyak kejadian. Ada orang yang seharusnya berangkat 25 tahun yang akan datang. Tapi tiba-tiba engka tomatoanna dega dampingiwi. Nappa 5 taung mendaftar rigettenni. Ini Bapak Ibu sekalian. Artinya iyaro ko Puang Allah Ta'ala metto matoro dalle, Pak, degaga kata mustahil. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Ya. Pada reke ya anakku, berhitung makkeda nanti bisa berangkat mungkin tahun 2032, 2034. Tapi tiba-tiba engka peraturan makkeda bisa ditarik anak kandung. Labai. Ye. Dero ko siba mendaftar. Ko sibawa milo mendaftar. De usibawa mendaftar, tapi usibawa milo mendaftar, siaga bedana, beda 6 tahun. Ternyata napolo Puang Allah Ta'ala, tu sibawa jokka. Ya. Artinya apa? Iya ko Puang Allah Ta'ala puelo siddi aga-aga, degaga kata mustahil, Bapak Ibu sekalian. Makkuaniro yasengnge kehidupan, Bapak Ibu, amalan-amalan yang kita lakukan ini jangan ragu. Ya. Aja nakkeda, "Jama-jamang aga jero." De nawedding, Bapak Ibu. Nasaba iyaro mabbere pappewala Puang Allah Ta'ala, tennia tau lino, Bapak Ibu sekalian. Jadi makanya ro amala ipigau e aja taragu karena penilaian orang lain. Aga pale syaratna? Syarat pertamanya itu makkeda ko pigauki siddi sewa-sewa, tapaham madecengi. Iya. Iya, ko pura tapaham madeceng, tagguri madeceng. Iya, atau tagguri madeceng jolo, nappa tapaham. Ko pura tapaham, tapigau'i menurut kemampuatta. Yakini Bapak Ibu sekalian, yang masalah sempurna atau tidak bukan urusan kita, itu urusan Tuhan. Persoalan diterima atau tidak bukan urusan kita, itu urusan Tuhan. Yang penting ipigau'i menurut syaratnya. Ipigau'i menurut syaratnya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namotu makanja niae, tapi ko masalai pangkaukenna, deto najaji, Bapak Ibu sekalian. Makanja niae lo masigi massempajang, tapi detu majjenne natullau. Hah? Lettuki masigi de to tu majjenne tu matteru tama. Kira-kira aga wasselena? Iya ko pakkita mata, Pak. Luar biasa. Ya, pakkita mata. Tapi secara kebenaran, secara syariat tidak benar. Magai, dega jenne na sempajang, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sisi lain, tamaki pale massempajang dengan segala kemampuan, dengan segala pengetahuan, Bapak Ibu sekalian, mesti dijagai juga aganna ro yang namanya akhlak. Magi, Bapak Ibu sekalian, namo pekkono akanja'na paketa, namo pekkono akanja'na syariata, namo pekkono akanja'na teppeta, tapi masalah si sipa'e. Iya. Salah siddinna, Bapak Ibu sekalian, tu melo na massempajang, tapi icapa-capa mopi ta sideppeta. Iya. De nawedding de? De nawedding. De nawedding. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, sininna ibadah ipigau, de nawedding sebenarnya ibanggakan. De nawedding dibanggakan. Tetapi kita hanya berserah diri kepada Allah. Tu sukkuru nerulle pigau amala-amala inaparentangi Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Iya. Makanya, artinya, wedding saja tu lepau amala ipigau, wedding. Tapi aja nasabari itu menjadi sebuah kesombongan. Riya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya itu, Bapak Ibu, hati-hati muki, ya, dalam beribadah. Contoh, mappuasaki, ta? Puasa sunnah. De namarigaga nisseng tauwe makkeda mappuasaki. Tapi aja lalo makkedai, aga? Aja lalo tabanggakangi ro puasata makkeda, "Ya apa iya, majau seddi ko de wappuasa Senin Kamis." Ya? De nawedding, Pak. Artinya, wedding sero tarasakan iyaro gagae. Tapi bisa menjadi sebab sebuah kesombongan, Bapak Ibu sekalian. Termasuk, ya, ko de natanaiki aja tapaui. Pak, maderri to je tu engka to kuani. Aja mulli ka mammanre, ya, mappuasa ka tu. Apa semua puasa? Yolli to puasa mupaui, bale ko melo ko paui. Iya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Artinya, selama masih bisa dijagai perasaan, bisa dijagai sebuah etika hati, supaya amalan itu tetap berupaya, Allah yang Maha Tahu. Magi, Pak? Nasaba iya puasae, nasaba Puang Allah, nasaba Nabitta, "As-saumu li wa ajzi bi." Iya puasae anukku, nasaba Puangnge. Jadi, Puang Allah Ta'ala tomi punna urusan maringi pappewale. Jadi, de to naperlu podatta ko tu mappuasa. Tetapi idi makkunraie, kongkai lakkaitta, aja lalo tappuasa sunna ko de tappermisi. Napalludung ammaki. Bettuanna ada. Apa engka tu hakna lakkaitta. Aja takkeda nakkeda ai de, melo kassa mappuasa, ya ko makkeda lakkaitta aja. Aja lalo. Aja lalo. Engka syaratna, engka itikana yasengnge ibadah, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiking kehadirin jamaah masjid, jamaah safari, insya Allah dimuliakan Allah. Makkotoni ro sesena tutungetta, Bapak Ibu sekalian. Kan iyaro idi tuiye, kan melo manekki salama, melo manekki bahagia, ya? Melo manekki matennang, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyaro asalamakengnge, Bapak Ibu sekalian, deno ko bawang lino isappa. Lebbi-lebbi seri munrina Puang Allah Ta'ala. Asalamakengnge pole ri paccallanna kuburu'e. Asalamakengnge pole paccallanna api narakae. Asalamakengnge aja tuttama neraka. Ya, ini Bapak Ibu sekalian. Paling pokok asalamakengnge tama suruga, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iyanaro yakkuragai matoro i wettue sibawa madeceng. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal asri," demi masa, demi waktu, "innal insana lafi khusr." Majeppu iyatu tau linoe macilaka maneng. Berarti iyaro idi jaji, Pak, acilaka memang toha. Iya, acilaka memang toha. Iya. Iyapa nasalama tauwe, napaja macilaka narekko. Iya, narekko illalladzina amanu, narekko makanjai teppe'na. Wa amilus salihah, narekko makanja ampe kedona. Yang ketiga, watawasau bil haqq, berupaya mengajak dalam kebenaran. Watawasau bis sabar, berupaya mengajak dalam kesabaran. Coba nigare Bapak Ibu sekalian, tapikkiriki madeceng. Tomatoa malebbi engka hadir. Berupaya maksimal mencari rahmat Allah, berupaya maksimal mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko makkedaki macilakaki, iya, Puangnge makkeda majeppu di tau linoe macilakaki kecuali eppa passaleng. Tite gare. Rimula jajinna tauwe, Pak, aga pakkutanana? Iyako memmanai makkunraie nakkutana tauwe, aga pakkutanana? Salama mogi indo'na, salama mogi ana'na. Makkoro kapang ko memang loli tauwe de? Dipakkutanana. Salama mogi indo'na, salama mogi ana'na. Degaga makkutanangi lakkainna de makkeda salama mogi ambo'na. Ini Bapak Ibu sekalian. Secara logika, magi natu makkutana salamakeng? Karena pallawangenna iyaro jama-jamangnge apa? Kematian, penderitaan, rasa sakit, Bapak Ibu sekalian. Dan sesudah selamat, maka di situlah dirasakan bahwa ternyata hidup ini, Bapak Ibu sekalian, dalam ujian dan penderitaan, Bapak Ibu sekalian. De natappa manyamessi lalona tau. Inna ma'al usri yusra. Lo yoloi sussae nappa nyamengnge. Magai, iyako lo yoloi sussae monri-monri nyamengnge, harapan luar biasa. Tapi ko ibali'i, lo yoloi nyameng, monri sussae. Na iyanatu mega mancaji masalah makkokkoe. Nasaba makega tau melo manyameng natia manrasa-rasa. De? Mega tau melo manyameng natia manrasa-rasa. Yakin seribu yakin, de mulle manyameng ko de manrasa-rasai. Mulle mappassangking ko de nengka mappattaneng. Hah? Kan makkoro, Pak. Yullega kira-kira mattimba gabana rekko degaga galutta. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian, anu yakkeresoi, Pak, termasuk kelebihan luar biasa prinsipna paggalungnge, de naga pada-pada prinsip luar biasana. Magai, namo pekkono asolangenna aggalungengnge, Bapak Ibu sekalian, de to nengka nasoro, nadapi wettu aggalungeng narenrengngi bingkunna. Iye, nalai dakkalana. Iye, mapperennu ri Puang Allah Ta'ala, nakkeda, "Iya ko laba, dene duppa so uye galungengnge, monrie pasi." Iye, laba si monrie. Monrie pasi. Ini Bapak Ibu sekalian. De nengka artinya sipai-paina pakkalinoanna, de nengka napatturennu. Iye. Masussa-masussana. Padahal, iya kutanai manengngi paggalungnge, mitta gajerang nyameng-nyamengngi wassele galungnge. Ha? Kega wettu nyameng-nyamengngi wassele aggalungengnge? Narekko nitani mega kaba majjiji. Ya, megani karung majjijireng. Mario-rio tu. Yang kedua, narekko itimbani, namatana-tana ise'na. Nah, yang ketiga, narekko natarimani assele timbangenna. Tapi makkutanaka, ko nakkatennini ellinna timbangeng gabae, manyameng mopa gota'na. Hah? Manyameng moga gota'na ko nakkatennini ellinna gaba? Nappai malasa ulu tongeng. Iya. Kegaena le patuju. Ya, kegaena le patuju. Pakkamaja pupu ga jolo, pakkamaja racu ga jolo, pakkamaja dompe ga jolo, sewa tana ga jolo. Ya, ko melo pakkasamang, gennamo. Oh, nala maneng paimeng. Iya. Tapi okko toni ro isukkurukan, Bapak Ibu sekalian. Iya, ko meki mareke ternyata de nagenna. Tapi ternyata barakkana Puang Allah Ta'ala. Genna mo ipake siaggalungeng. Iya. Genna mo ipake siaggalungeng, engka mo sidapireng. Kalama sipessa ule, sipessa ori e pakkadang, narekko sawe bottingnge. Iya ko melo yanre. Masagena? Iya. Iya ko melo moi balanca-lanca biasa, engka. Cuma yang jadi masalah, engka de nengka nairekeng. Tapi de nawedding de nale parekeng. Apa engka metto wettunna iro haide. De nawedding tamalasa ulu. Apa maje nengka ciddi messo napoji tau. Etoro ya apa pusing mite tau e maneng kemana ciddi messo napoji. Oh, we, siddi tanggala nakko meneng-meneng. Iya. Onro to naposi maderri to kada kigaina je lei loawi. De ne loawi maneng. De gaga ri seppitte lei loawi idi cappu. Ini Bapak Ibu sekalian, magi nakkuaro ternyata engka siddi masalahna. Nasaba siddimi oki nakkemaneng-manengi tauwe, siddimi baca nakkemaneng-manengi. Padahal iyaro yasengnge wettu kanja, makanja mana ri sesena engka pada piretta. Tapi namo makkeda tauwe wettu kanja, ko idi degapa sidepiretta, de tu ga kanja-kanjana. Betul? Iya. Namo makkeda mana tau iyanatu uleng kaminang makanja. Ko degaga ulleta. Hah? De apa nakkua tauwe? Iya. Kalama siparuru, Bapak Ibu sekalian. Iya. Itu teman-teman lebih ke yang hadir. Okkoniro monro masalahna, Bapak Ibu sekalian, nasaba iyaro idi maggama sebenarnya engka memang parellu ipakanjaki. Makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala napanjaji sininna sewa-sewae pasti makanja. Tergantung mi carata pakkigunai, nancaji deceng ri seseta, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ulangi kissana, pada ceritana rekeng ero nakkasa tau. Ka? Nakkasa taungngi. Magi ro seji selletta na mega mitau molai de. Ya? Magi ro seji selletta na mega mitau molai. Na iyaro siddi uleng, siddi wettu napattentu Puang Allah Ta'ala, uleng malebbi, Pak. Magai? Nasaba iyanaro sala siddinna ammulang nompori kissa asalamakenna Nabi Muhammad maddakwah, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya apo idi, itarongi siddi parinsi. Narekko yola iyaro abala. Kan makkeda Bapak Ibu sekalian, narekko yola iyaro abala. Ya. Biasani ku takkuburuki tauwe, iyaro maladde'e napuriati makkeda de nawedding yola nakkasa taung. Aga namatu baja sangadie, nadapi tanggala pemberangkatan haji nakkasa taung. Na de nawedding yola. Hah? Sure la yolo. Akkeda munri pa iya, apa de yola iya essoe nakkasa taung. Hah? Oh, tette inola. Oh, berarti engka pasilengenna de. Yang kedua, ekstrim ladde mi. Iya ko makkedai de nawedding yola nakkasa tau, podang manengi tau mattampu'e. Aja lalo memmana nakkasa tau. Tahangi. Baja pi. Ini Bapak Ibu sekalian. Iya. De gaga tanganna Bapak Ibu. Di situlah satu tanda makkeda, iyaro yasengnge atuo-tuongeng, Pak, Puang Allah Ta'ala pura napattentuni wettu siddi wettu namalebbi, tergantung situasi Allah berkehendak di saat itu, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Makanja menang muaja itu, cuma carata mi moloiwi maromo masalah, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau-tau malebbi keng hadir. Upalisi kaidana, Pak. Kapang sempajani. Ya. Kapang puasani. Ya. Mateppe toni ri Puang Allah Ta'ala. De mopa garo tattuangi kira-kira ibadata untuk lolongengi amopakengi asalamakengi, Bapak Ibu sekalian. Okkiro pakkutanana, de mopa ga tattuangi tasedding ibadata sisumpu Puangnge, ya, nassabari kehidupatta masih tergantung dengan hal-hal lain. Ya. Termasuk, mohon maaf ya, Pak Baja, insya Allah, nondaki tu Pak Bupati sibawa Kementerian Agama untuk sholat sunnah istisqa, untuk memohon hujan. Engka iya kalimaku, Pak, mohon maaf, engka ceccai. Iya ko iya wita situasinna idi seji seletta sesa. Pada irita. Pada irita. Ko mamoso mopi paddoangenna sanroena ustaz e. Iya. Apa degaga ustaz macam apa nini? Hah? De to gaga tau lo millau ku ustaz si mappanini. Kendi parelau. Iya. Kira-kira magani kejadian ini, Bapak Ibu sekalian. Hampir sininna to pura mappabotting pura maneng mappanini. Toh? Padahal de na perlu mappanini tau na wettu serrang. Tapi mega je nasu ko mattangangi jalari botting, jaji botting na. Nobo siloppo. Masalahnya adalah keyakinan kita yang salah tentang itu. Magi, Pak? Nasaba. Iya garo ko bosi tau makura dalle ga? Iya ko bosi makura ga tau paturungi? Hah? Makurang? Es, ko iya, de. Na iya ko macca memmuki turung. Natajeng pajana bosi tau naturung. Toh? Tapi ko de tisseng turungnge, namo de napabosi, de to ga turungiki. Cocok kan? Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Jadi bayangkan ya Bapak Ibu sekalian, idorakai ale tanpa sadar. Mencari keberkahan tapi melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tanniaga je pele barakka kono bosi. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya ipagguruki uku agamata aga. Salah siddinna iparentangekki ri akurangnge napau Puang Allah Ta'ala. "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Perbanyak istighfar supaya engkau mendapatkan ampunan. "Yursilis sama alaikum midarara." Iyaro Puang Allah Ta'ala napanobosie, ya, untuk mancaji barakka pammase. Bapak Ibu sekalian. Nah, pakkutanaku, iya konnoi bosie, aga ibaca? Ini Bapak Ibu sekalian. Ya, apa tu ko serang tapo bosi, baca mu alhamdulillah. Iya. Tapi ko bosi tiani paja? Biasa kaya takboro kita wa. Nulle meto jero napau Puang Allah Ta'ala makkeda, "Aku pusing melihatmu." Oh? Apa wettu bosiwi maddarekai. Wettu serrangi maddarekai tu. Jadi kegana melo napajaji Puangnge. Iya. Wettu serrangi maddarekai, wettu bosi maddarekai tu. Jadi menurut apa napau Puangnge makkeda, "Aku pusing melihatmu." Dega nonri de naddareke. Bapak Ibu sekalian, padahal puraki napagguru agamata, pake akkalemmu muloi sininna masalae. Ta? Pakei akkalemmu muloi sininna masalana atutongengnge, Bapak Ibu sekalian. Iya ko wettu pabosiangngi, namagampang ko teki nakenna bosi. Acinokki. Ta? Kan makkoro, Pak. Meloki pole massu, alaki tadung. De nawedding ero mancaji penghalang, Bapak Ibu sekalian. Walaupun ada hal tertentu dibolehkan. Dibolehkan. Salah satunya dibolehkan tidak pergi sholat Jumat karena memang hujannya berisiko. Itu Bapak Ibu sekalian, boleh tidak pergi sholat Jumat karena dianggap bahwa hujan itu berisiko. Itu Bapak Ibu sekalian. Ya, jadi engka meto tu memang illatna ro gagae. Tetapi harus ipahang supaya insya Allah setiap amalan-amalan itu diridhai dan diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbi engka hadir jamaah safari, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okkoniki parellu pada magguru, Pak. Na engka anroang nataro Puang Allah Ta'ala, engka wettu nataro Puang Allah Ta'ala. Coba, engka anroang nataro Puang Allah Ta'ala wedding yonroi millau. Engka wettu yonri na nataro Puang Allah Ta'ala wedding yonri marillau. Walaupun sebenarnya setiap tempat dan setiap waktu itu adalah tempat semuanya untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma ada namanya waktu-waktu mulia, ada namanya waktu-waktu mustajabah, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro ampai, Pak, Puang Allah Ta'ala de napaja naparingerrangiki. De napaja naparingerrangiki. Aga papparingerranna? Nomoro siddi, ittaqullah haitsuma kunta. Ya. Ittaqillah, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Pakanjaki teppe'mu ri Puangnge supaya narekki alomoang. De nakkeda Puangnge ko makanjai teppe'mu, degaga masalamu. Degaga, Pak. Jadi itu Puang Allah Ta'ala de na dapat de masalah de, tapi nabukkaraki alomoang, nabukkaraki jalan hidup, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelas, berani hidup, harus berani menerima resiko tantangan, Bapak Ibu sekalian. Sampai engka siddi pepatah wakkatenni, aga napau iro to accata, makkadae, iyamitu najago riasengnge pattasi, narekko nitai bombang lopoe namaterru mole nasalama. Toh? Iyamitu niaseng jago pattasi'e, narekko nitai bombang lopoe, nalului, napake akkalenna, nasalama. Tappa makkeda tu tauwe, jago tongeng. Toh? Tapi iya ko engka tau, iyami namelo jokka ko tari asenna? Yako degaga gelombang, ais. Bahaya tu make tu, Bapak Ibu sekalian. Pasti tidak akan pernah mendapatkan sebuah kemuliaan. Itu tomatoa malebbi engka hadir. Makanya dalam hidup ini, tomatoa malebbi engka hadir, yalai sara aleta. Sidi. Yalai sara keluargata. Termasuk yalai sara umma'e, Bapak Ibu sekalian. Magai, nasaba iyanaro modala'ta. Aleta ipakketta memang, nasaba setiap kehidupan ini pasti diminta pertanggungjawaban. Yang kedua, yalai sala keluargae, nasaba iyaro keluargae termasuk siddi pattare loppona decengnge, nennia pattare loppona abalae, Bapak Ibu sekalian. Yakkitaurengngi, napattamamani suruga Puangnge, nagettengngi ajeta anakta tama neraka. Itu salah satunya. Termasuk dakwah kita, upaya kita kepada saudara-saudara kita, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Yalai sara keluargata siparingerrang ri decengnge, sipatiroa laleng madeceng. Sehingga Bapak Ibu sekalian, tannapodo pakkuragata, cedde gina cedde, de nengka napassese Puang Allah Ta'ala. Pasti nawale Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya idi parewa masigi e, tapiara madecengi masigi e. Idi pabbange, pakanjaki bateta mabbang. Iya, insya Allah de napassia-siai pakkuragata Puangnge Bapak Ibu sekalian. Bayangkangi siaga to mangkalinge batta, siaga to lo maccinrolaiki, siaga to pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, de nengka nasia-sia, pasti engka appalata lolong magai, nasaba idi mapparingerrang napigau'i tauwe decengi Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, tumalala dari rumah kita ke masjid itu adalah dakwah Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan setiap langkah kita menjadi jalan kita dapatkan pahala berlipat ganda di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga jalan penghapus dosa dari setiap kesalahan yang pernah kita perbuat, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga apa yang saya sampaikan ini membawa manfaat bagi kita semua, sehingga setiap perjalanan ini tak sekedar melakukan, tetapi berupaya mempelajari apa yang harus dipelajari, memahami yang harus dipahami, dan berupaya melakukan apa yang kita mampu lakukan, sehingga insya Allah itulah bekal hidup kita, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu sekalian, atas nama tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Pinrang beserta rombongan Bapak Ibu sekalian, ini sudah putaran ke 825. Ya, 825, dan ini putaran ke-17 tahun. Ya, karena kita berdiri di 2009. Kita berjalan 2009. Alhamdulillah, Allah memberikan umur, kesehatan, kekuatan para jamaah meluangkan waktunya mencari ridha Allah. Semoga keluarganya semua diberkahi, rezekinya semua dimudahkan Allah dan diberkahi, anak-anaknya diberikan keluarga, anak-anak yang saleh salehah, dan semoga disukseskan segala cita dan harapan dan diijabah doanya masing-masing, Bapak Ibu sekalian, dan keluarga besar kita di lino ini, masyarakat Islam, jamaah masjid. Semoga diberkahi rezekinya semua, diberkahi keluarganya, diberikan keluarga bahagia, sakinah mawaddah warahmah, dan semoga insya Allah iman di dalam hati mereka bertambah baik semua, sehingga insya Allah mudah-mudahan kita semua dibimbing di jalan ihdinas siratal mustaqim dan bisa memakmurkan masjid ini dengan baik semua. Saya rasa demikian, terima kasih. Kalau ada yang salah, mohon maaf. Kalau ada benarnya datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya akhiri, akhirul kalam. Allahumma arhamna bil Quran. Allahumma adkhilna jannah bi syafaatil Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.